Belai tongthokmani koktuma kaham Tiprasani Yakbai thangbai Swnamjak Maiklai Manthokha tabuk chini Khumulwng Amchaio Norokni kailebari eba kheba birthday program tai dalbidal pandarogo norok one time plate nangai tongkhangke norok gorongoi mano to Nikuma MJ Enterprise Khumulwng Supermarket room number 42 o Faidi tini no faidi rangki sisa bai no kabangma one time plate mani mannai norok oro yakbai kaham bai khe Swnamjak one time plate na phainani bagai norok korongdi kokduk number 8787 861597 eba khe 8731037299 o kokduk ni bisingte khe norok korongoi mano